Shwmai a chroeso i'r fideo gyntaf yn y gyfres yma ar greu ensemblau rhithiol. Fel fi'n siŵr chi wedi darganfod dros eich hunain, mae recordio ensemble yn perfformio gyda'i gilydd ar yr un pryd dros y we yn amhosib. Felly, mwyn creu ensemble rhithiol, mae rhaid i bob aelod o'r ensemble i recordio i darnau unigol nhw ar wahân. Wedyn, bydd rhywun, chi siŵr o fod, yn gorfod roi reina i gyd at ei gilydd mwyn creu y perfformiad gorffenedig. Mae rhai apiau ar gael sy'n gallu helpu chi gyda'r broses yma. Yr un mwyaf enwog efallai yw Acapella. Ond, yn anffodus, does dim un o'r apiau yma gan gynnwys Acapella yn helpu chi os oes ensemble mawr neu ddarn hir gyda chi, ac os ych chi'n bwriadu gwneud rhyw fath o olygu pellach i'r sain a hefyd teilwra ble mae'r bocsys yn mynd i eistedd ar y sgrin. Felly'r cwestiwn nesaf chi'n gofyn yw, wel fel mae pobl yn mynd ati i greu'r ensemble yma i ni'n gweld ar-lein ac ar cyfryngau cymdeithasol. Os ych chi'n bwriadu mynd ati i greu ensemble rhithiol, yn y bôn mae dwy opsiwn ar gael i chi. Y dewis cyntaf yw i greu ensemble rhithiol go iawn. Gyda'r dull yma, bydd pob aelod o'r ensemble yn ffilmio ei hunain, yn perfformio i rhan unigol nhw o'r ensemble, tra'n gwrando i ryw fath o drac cefndirol dros glistffonau. Yna, mae'r golygydd yn casglu'r holl fideos at ei gilydd, yn cyd-amseru nhw, fel bod yr ensemble yn perfformio i'r un amser, ac yna yn symud bocs pob aelod o'r ensemble i'r lle cywir ar y sgrin. Mae'n dipyn o waith golygu a mae'r prosiectau fideo yn gallu mynd yn gymleth yn gyflym iawn. Enghraifft, mae'r fideo diweddara yma bues i'n gweithio arno fe ddim ond yn cynnwys 5 aelod o'r ensemble ac fe welwch chi bod y linell amser yna yn un eithaf cymleth. Yn ffodus, mae yna ail ddull ar gael i ni sy'n tipyn yn haws. Mae'r ail ddull yma yn canolbwyntio ar y sain yn unig yn gyntaf. Felly, byddwch chi'n casglu clipiau sain wrth aelodau'r ensemble, nid fideo, yn cywain reina at ei gilydd mwyn creu trac sain gorffenedig. Yna, gyda'r trac sain gorffenedig yna, byddwch chi'n cynnal cyfarfod fideo arferol dros Zoom neu Skype, neu Google Meet, neu Microsoft Teams ac yn y blaen. Ac yna, gyda microfonau pawb arall i ffwrdd, byddwch chi'n chwarae'r trac sain gorffenedig a bydd pawb yn meimio i darnau i'r gân a byddwch chi'n gallu recordio'r fideo yna mwyn cael eich fideo chi o bawb yn perfformio gyda'i gilydd. Nawr, gan bod y dull yma cymaint yn rwyddach na'r dull go iawn o greu ensemble rhithiol, byddwn ni'n canolbwyntio ar y ffordd yma o greu eich ensemble chi yn y gyfres yma. Os oes diddordeb gyda chi mewn trial y dull cyntaf o greu'r ensemble, sef gweithio gyda clipiau fideo, yna reit ar ddiwedd y cwrs fyddai'n creu un fideo terfynol yn dangos sut i ddefnyddio meddalwedd golygu fideo tebyg i hyn. Gallwch chi ddilyn y cwrs yma o fideos gan ddefnyddio cyfrifiadur Mac neu PC a byddwn ni'n defnyddio meddalwedd am ddim Audacity mwyn cywain y sain at ei gilydd. Pan fydd yn dod i'r fideos recordio sain, fyddai'n dangos i chi sut i wneud hyn gan ddefnyddio iPhone. Mae 2 reswm am hyn. Dyna'r unig ffôn sy'n gael dy fi. A'r ail reswm, dyma'r math mwyaf cyffredin o ffôn hefyd. Os dy ffôn Android sydd gyda chi, fyddai'n cyfeirio at apiau gallwch chi lawrlwytho o'r Google Play Store am ddim mwyn gwneud rhywbeth tebyg. O safbwynt cadw trefn ar yr ensemble, fyddai'n dangos sut i ddefnyddio naill ai Google Drive neu Google Classroom i wneud hyn. Y reswm fi wedi dewis Google Drive a Google Classroom yw, mae Google Drive a Google Classroom ar gael i ni athrawon Cymru trwy hwb, a os ych chi ddim yn gweithio mewn ysgol a mynediad i gyfri hwb, yna mae modd i chi gael mynediad i Google Drive a Google Classroom trwy greu cyfri Gmail sydd hefyd yn rad ac yn ddim. Am yr un reswm, pan fyddai'n dangos i chi sut mae creu y fideo o bawb yn meimio gyda'i gilydd, fyddai'n defnyddio Google Meet. Nawr, mae'n amser i fi ddangos i chi fel mae dechrau rhoi trefn ar eich ensemble chi gan ddefnyddio naill ai Google Drive neu Google Classroom. Yn gyntaf, dewch i ni edrych ar ddull Google Drive. Os ych chi'n gweithio mewn ysgol yng Nghymru a bod cyfrif hwb gyda chi, mewn gofnodwch i'ch cyfrif hwb a gorwch tab newydd i dudalen cartref Google ac yna ar ochr dde y sgrin fe welwch chi y waffle. Cliciwch ar y waffle ac fe welwch chi yn y rester eicon i agor eich Google Drive. Os nag ych chi'n gweithio mewn ysgol yng Nghymru a bod dim cyfrif hwb gyda chi, bydd angen i chi greu cyfrif Gmail. Nawr, falle bod cyfrif Gmail gyda chi'n barod. Mewn gofnodwch i'ch cyfrif Gmail, neu creuwch
gyfrif newydd wrth ddewis Add yng nghornel gwaelod y ffenest yma yn Google Chrome, ac fe welwch chi waffle union yr un peth a beth welon ni gyda'r cyfrif hwb, ac unwaith eto eicon i agor eich Google Drive. Yn eich Google Drive, gallwch chi glicio mwyn creu folder newydd, New Folder, neu fel arall, allwch chi glicio ar y botwm sy'n dweud New a dewis folder o'r ddewslen. Rhowch enw addas i'r folder, chlicio Create. Nawr, ni'n mynd i rannu'r folder yma gydag aelodau'r ensemble. Gliciwch ar y folder, right-click, a dewiswch Share. Ac ar y ffenest yma sy'n ymddangos, ni'n mynd i newid yr opsiwn gwaelod yma i Anyone with a link, Editor. Cliciwch ar Copy Link, a nawr, pwy i chi'n rannu'r ddolen yna gyda nhw, bydden nhw'n gallu gryndo ar y traciau i chi'n gosod mewnna, a hefyd yn gallu ychwanegu i recordiadau nhw. Nawr, dewch i ni edrych ar ddull Google Classroom. Agorwch Google Classroom naill ai trwy eich cyfrif hwb os ych chi'n gweithio mewn ysgol, neu trwy gyfri Gmail personol. I greu dosbarth newydd ar gyfer yr ensemble, cliciwch ar yr arwydd plus yng nghornel top y sgrin a dewiswch Create Class. Rhowch enw addas i'r grŵp ac yna cliciwch ar y botwm sy'n dweud Create. Mwyn ychwanegu aelodau'r ensemble i'r dosbarth yma, rannwch y cod gyda nhw sydd i weld fan hyn, neu wrth fynd i'r tab People, gallwch chi ychwanegu disgyblion yn uniongyrchol wrth roi cyfeiriad e-bost yn y ffenest yma. Y trydydd opsiwn yw wneud copi o'r ddolen yma a'i ddanfon ar e-bost i aelodau'r ensemble. Yn y stream, gallwch chi roi negeseuon i'r ensemble a chyhoeddiadau am beth bydd y broses mwyn recordio'r darn. Enghraifft rhywbeth fel hyn. Ar ôl gorffen teipiwch neges, cliciwch ar y botwm sy'n dweud Post a bydd holl aelodau y dosbarth yn gweld y neges. Reit, dyna ni, mae'r gwaith trefnu cychwynnol wedi'i wneud. Chi'n barod nawr i recordio eich darn cyfeiliant chi, fyddwch chi'n rannu gyda holl aelodau'r ensemble mwyn i nhw rando ar y cyfeiliant yna trwy glist ffonau tra'n recordio eu perfformiadau nhw.